Parlamentu Nasionál aprova pedidu viajen Estadu Prezidente Repúblika nian ba nasaun tolu, Suísa, Fransa no Azerbaijaun. Segunda-feira ne'e liuhusi votasaun ba pedidu viajen Xefe Estadu ba nasaun tolu ne'e, ho votu a favór 36, kontra 12 no abstensaun sia. Tuir ajenda ne'ebé iha, Xefe Estadu sei desloka ba Suísa hodi partisipa iha segmentu nivel altu husi sesaun ba dala 61 husi Konsellu Direitu Umanu ne'ebé sei realiza iha loron 22 no loron 24 fulan Fevereiru tinan 2026. Husi Suísa, Prezidente kontinua viajen ofisiál ba Fransa, bazeia ba konvite husi Prezidente Repúblika Franseza, entre loron 24 no 26 fulan Fevereiru ne'e, no fila hikas mai rai-laran iha loron 27 fulan Fevereiru tinan 2026. Enkuantu ba Azerbaijaun, hodi partisipa iha Fórum Globál ba dala 13, ne'ebé organiza husi Sentru Internasionál Nizami Ganjavi, ne'ebé sei hala'o iha Baku, Azerbaijaun, iha loron 12 fulan Marsu tinan 2026. Iha vizita ne'e Xefe Estadu mós sei halo enkontru ho autoridade Azerbaijaun nian, inklui enkontru ho Prezidente Repúblika Azerbaijaun iha loron 10, no Prezidente sei fila hikas mai Timor-Leste iha loron 14 fulan Marsu tinan 2026. Iha ámbitu ne'e, deputadu husi bankada Fretilin, Florentino Ximenes Sinarai kestiona viajen Prezidente Repúblika, tanba gasta osan povu nian barak liu ba viajen estranjeiru, maibé la iha rezultadu pozitivu. Vizita do prezidente ne'e, ema mak konvida ka, ita mak halo karta ba ema konvida ita? Ita la'o demais. Gasta osan povu ida-ne'e demais ona. Dehan Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.